Let's start with a low hover maneuver under the aerobic platform. I'm eager to see what this plane and you are capable of. Landing gear. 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 Pull up. Landing gear. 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 Good job. Now let's test your precision. Fly to the marked waypoint and destroy the design target. Do not shoot any of the other target. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear.
Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Here, please. Excellent work, pilot. Or should I say, Echo 1.